Hello, dam maw, ZBCM Tulsa panin ah hong muak ung. A hong tung ding September kha ni 2 ni, ni 3 ni, ni 4 ni, ZBCA Worship Seminar kineih sawm ahih manin ah tua lai-a hun geelna tawmkhat hong zasak khol nuam ung. September ni 2 ni, zintun ni hi ding a, ZBCM Tulsa ten inntek hong sem dingin nitak nai 7 le langin ah biakinn ah kimuhkhopna om ding hi. Ciang September ni 3 ni zingsang breakfast nekna nai 8 pan nai 8 le lang ciang kinei ding a, nai 8 le lang pan devotion kikhopna biakpiakna tomno khat kinei khawm lai ding hi. Nai 9 in hun masa section 1 kipan ding a, 12 ciangin man dingin, tua ciangin ah sun an nek khopna vekpi in ah kinei khawm pah ding hi. Sun an nek khit nai 1 panin ah section 2 kipan kik leuleu dingin ah hun tua tengah tentan piakna om leuleu ding a, section tawpna, a hun tawpna ding pen nai 3 panin ah nai 5 kikal hi ding a, tentan kahna, tentan piakna om khit ciangin ah an nekna, nitak an nekna om suak to lai ding hi. Nitak an nek khit ciangin ah phatna le biakpiakna nasia takin ah kinei khawm ding hi. Nai 7 le langin ah kipan ding hi. September ni 4 ni, Nipi ni, sun 12 in ah Bible study kinei ding a, nai 1 ciangin ah sun hun kikhop kipan ding hi. Nipi ni sun kikhop khit ciangin ah nitak ciangin ah zong khatvei service om kikin tua tengah phatna le biakpiakna nasia tak mah in ah khatvei kinei kik lai ding hi. Hih worship seminar hun sungah hong makai ding siate khatna ah hih worship seminar tawh kisai hong vaihawmkhia hi ZBCM of Tulsa Senior Pastor Sia Kap Mang, Reverend Kap Mang amah hong hi ding a, tua khit ciangin ah Far East Mission Church panin ah worship pastor hi Sia Sian, la at la phuak, worship lamah Pasian hong zatsak siapa hi ding hi. Tua khit ciangin ah thumna ah Sia Hah Mung Victory, Mangkangte biakpiakna ah worship lamah Pasian hong zatsak ahih leh ZBCM Tulsa ah media lamah hong makaih siapa amau teng hi ding hi. Hih worship seminar i deihna bulpi le i ngimna bulpi in phatna le biakpiakna khantoh semsem nading le tumging lam ahi zongin ah, lasakna ahi zongin ah Topa min phatna suan nopsak semsem nang hi. Nambat nihna ah khangthakte phatna le biakpiakna sungah lawp semsem in ah kipiakkhiat zawh semsem nang. Nambat thumna ah Pasian hong piak talentte tawh ama minthangsak Zomite i suah theih nang ahi hi. Hih seminar tawh kisai a hun zui-in hih link-ah hong kizasak toto ding hi. Laikung laidal le Lai Siangtho bu puak ding mangngilh kei ni in, kimukhawm ngeingai ni ei guai. Topa thupha, lungdam. Lungdam ei. Tua kizasak teng kam phen kul i om hia? Phen kul i om leh kikhop man ciang dong vo maw? Hena i muh bang tek, hena i khatvei ciangin ah i sangkahna kibang lo thei ahih manin ah, kam phen a kul i om leh den ciangin ah hiah inn mai-ah sabuai ah hong ngak un la. Tua ciangin ah tua nungnipi a khangno teng kamciam piak tawh na tel loh teng uh zong hong dong in ah, tua ciangin ah i omna kamciamte zong kipia thei hi. Khangnote tua zong ko siate tungah zongin ah kipia thei hi cih hong pulak nuam ing. Tua ciangin ah hih hun sungah tua i muh mah bangin ah mikim paina ei zong tha lakpih khawm ngiat ing hi hang cih zong Topa min tawh hong kizawn hi cih a pulak nuam hi hang. Hai le i vekpi in ah i dongto zeizai teng uai. I vekpi in ah kong et ciangin ah lungdam tuak sa ngiat ka hih manin ah hong dingsak hi phot ing ei. In ah lungdam tuak a heh mai zong kuamah om lo, a nui lo bek. Hi in ah a heh mai kuamah om lo, a kinui lo bek hi in ah a heh zong hi zenzen lo hi hang. Biakinn sung pen nung in ah leipite i zingciang puten sial ngo ding, ngo ding, ngo ding, ngo lo ding a cih khui sung en khaten ka thangah tampi tak om maw? Ena ka thangah tampi tak om in, a tel nuam na om uh leh zinglam ciang dam in ah hong pulak leng hing maw? Christmas ciang a koih ing hi hang. Hai le lungdam in ah, tuni in ah Topa kammal hong pulak ing Sia Vum Pau hi in ah, amah pen Bethel pan hi in ah, naktakpi in ah lungdam a, amah le a zang Kha Siangtho i muak kawmna zong hi. Tua khit tak ciangin ah amah hun teng a man khit tak ciangin ah media sumpi donna om suak lai ing ahih manin ah tulai-ah zong Topa min tawh kizasak sawn hi lai hang in, tulai-ah sumpi hong apsak in ah Upa Kap Za Lang hi in ah, tute zong na kinging lai un la, tua khit tak ciangin ah siapa in ah hun la to suak ing ahih manin. Hai le i vekpi in ah Halleluiah ci in ah Topa min pahtawi khawm in ah i zak ing kammalte le Kha Siangtho muak in ah i khutte sang lap in ah Halleluiah vei sagih, khut nih a neite in khut nih lam, khat bek a neite in khat bek lam in ah hih ziahziah hi hang maw. In ah na khut a nat leh zong a nai zenzen lo a, Topa pahtawina a na cih bang om lo a, nang thu ahi hi. Tua ahih manin ah i khutte sang lap in ah Halleluiah ci in ah vei sagih awng ziahziah in ah hun neipa tu sung in ah panmun hong la suak nangin ah Jesu min tawh sam hang. Khat, nih, thum. Halleluiah. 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 Khut beng ziahziah. Halleluiah. Halleluiah. Kikhawm khempeuh Topa'n thupha pia ta hen. Cidam takin ah a nih veina USA leitang hong siksakin ZBCM Tulsa ah Topa'n ama kammal pulak dingin ah ka nuntakna hong kop manin nakpi takin Topa tungah ka lungdamna hong pulak masa ing. Hun hong pia siapa hi zongin ah, siate hi zongin, upa makai pawlpi mi khempeuh tungah zong lungdam thu hong ko ing. Topa in ah mimal khempeuh thupha hong pia ta hen. Siamah Ngai Man ahi zongin ah, Dr. Hau Bawi ahi zongin, Topa kammal ahi zongin i zat pahpah ding. Tampi tak hong pulak khin uh a, Topa hoihna, Topa itna zong tampi tak i za a, Praise and worship sungah zong Topa itna vive la i sa tuni pen Jesu hong itna lo buang gen ding a dang nei lo ahih manin ah, i hun mahmah zong pia ngiat ahih manin, i hih theih zan Topa hong kepna, ahih kei hong donna, hong itnate pulak khawm ding hi hang. Jesu hong itna a tel thak dingin Topa'n mimal kim thupha hong pia ta hen. I zite hong it sang, i pasalte hong it sang, i pute i pite hong it sangin ah hong it zaw mahmah khat om in, tua pen Jesu ahi hi. Halleluiah! Tua Jesu thu gen ding ka hih manin nuam ka sa hi. Halleluiah! Tua Jesu thu gen ding ka hih manin ka lau kei hi. Halleluiah! Tuni in hong pai mimal khempeuh Topa sungah, Topa adingin a hangsan ngiat dingin ah Topa'n mimal kim thupha hong pia ta hen. Nungkum in ah biakinn adingin ah tampi tak i pia khin a, tua pen i kah a kizawhna ciangciang ka pau kawmkawm in ah media ten hong lak hen la maw, hih ciang kitung ta hi cih tua kilak nuam hi hang. Hong piakhia ahi zongin ah, thungetna tawh hong panpih ahi zongin, huih tawh, hu tawh tha hong pia mimal khempeuh Topa'n a zah tampi in ah ama thupha tawh hong thukik ta hen. In amau hong hong hen la. A masa in ah teci hong pang nuam ing. Lungdam kohna man ta. Teci panna visa lutna tawh kisai in ah, lutna tawh kisai in, tua Sia Lian No ahi, a mitkhua mu lo, Sia Awn Dal tapa tawh visa kong lut khawm uh a, ka thuaking nambat uh pen 64 hi. Tua a mai-ah tu in ah thuaking nambat lak khit tak ciangin ah kawngta visa lutna mun li um in ah, tua mai-ah tu in ka lungsim tawngah thu ka nget in bang hiam cih leh, Topa, hia mivompa kiang sangin ah hua mikangte thumte kiangah hong lutsak zaw in, ci-in ah ka lunggulhna, tua mikangte in visa hong pia zaw ding a, kei i mitmuh tawh mu ka hih ciang a, tuate lamah a lut ding a thu ngen hi. Thuaking nambat hong kisam to in ah 65 hong ci in ah, ei, hong kikheng ve. 66 hong sam leuleu, hong kikheng leuleu ahih tak ciang a ka lawmpa kiangah, lawm, ei, thuaking nambat 64 hi in ah, hong kikheng photphot ei, koi ci ding hiam o, ka cih leh Sia Lian No in ah, Pasian i deihna khat om lo dia pupa hong ci in ah, tua tawh, eh, hi mai ci in ah. Ahi zong tua ka cih khit phet vua leh thuaking nambat hong kisam, 64 hong cih lian pen, den a ka ci leh san a ut loh, tua mivom a thasangpa kiangah tua ka thuaking nambat 64 hong kisam lian mawk ahi ve. Nuai, mihingte in ah i ut zawkna bel hua a nuam zaw ding lam khat ki-ut in, tua i kihtatna munah pai nuam pha lo hi ve. A hiang Topa'n a geelna khat om in, tua lai mah hong paisak teitei in ah, ka nih vua pai, aman ka nungah ka liang hong len. Tua mivompa kiangah pai ding hang ei, a mel zong hoih lua khol kei in ah, Kha Siangtho in na a sep kei leh visa ngah kei ni ci in ah, tua teng kei ko kizak kawm a ho kiho in ah pai in ah, a mai-ah ding phei lian. Mangpau na theihna ci he. Aman a theihna thei lo. Mangpau tawh kei hong dong pah. Koi lai pai ding hong ci. Ken zong Louisville, Kentucky mah ci pah lian. Man lua. Tua cianga bang hih ding, a huai le a huai pen tua mivompa aw khen thei lo, ka bilin zapak thei lo i tak cianga, koi lai pai ding, Louisville, Kentucky hong cih khit tak ciang hong dong leuleu in ken koi lai pai ding mah ci sa, Louisville, Kentucky mah ci teitei. Tua pen ka khelh lam zong thei lo. Kei lam nga nawn lo in ka lawmpa lam nga in, na lawmpan Mangpau a theina thei kei. Kawlpau e leh thei mah. Kawlpau tawh dong in ah, be tua mele ci pah lian. Siapan Sia Lian No in ah Louisville, Kentucky pai ding hi ung. Tua cianga bang dong kik hiam cih leh ba lo mele, bang sem ding, bang hih ding a cih tak ciang Pasian thu gen ding a cih lian leh denga hong dot tua hi ngelngel e cih pen ka kha in telin ka lungsim ka lungtang pen hong kisai. Tawmkhat hong nawh deuh ahi ve. A dawngkhial hi lian maw kai cia maw? Nang koi lai pai ding, Louisville, Kentucky. Bang hih ding, Louisville, Kentucky mah cia kidawng hi lian maw kai cianga. I khelh lam kitel sa ne. Lungsim thungetna bel tam ei tua lian leh. A lawmpa dong suak in ah, nang kuan hong sam hiam a cih leh, a man taka hong sam pen Pastor Mike, Portland a Oregon State a Ignite the World Ministry te i director pa hi in ah. Tua pa min gen ding pen aman Reverend Pau Khan Khai hi ci sawnsawn. Le ei tegel bel laiphina bel a kiai photphot ang e ci ken tel lua. A hiang kei lam hong nga phei leuleu in ah nungkum na pai khin na ci. Pai khin mai ngei. Bang tan tam, kha 5 le ni 12 tam hi ngei. Tua teng hong dong in ah computer lam nga in khenkhen in ah visa hong pia ning ei ci mawk hi. Halleluiah! Halleluiah! Ute naute, thawhkik nambat hong kikheng hang Pasian in hong kheng tuan lo hi ei. Mi in hong kheng hangin i Pasian in hong kheng lo hi. Number one. A nihna ah bangzah takin dawngkhial in ei lam pan gina kei ta lehang, Topa in a honsa kongpi ah hong ei a dinga honsa ahih nak leh ei lam pan ginatna om kei ta leh Topa in hong ngahsak veve. Tua kongpi hong tawnsak veve Topa hi. Tua Topa in minthanna ngah ta hen. Visa hong pia ing ei ci-a hong gen khit lian leh halleluiah bel dena ka cih danin ci khe keng. Ahi zongin ah visa man 32 hua le va tuan vo hong ci-a ka pai phei kawm un ah ka phawk pen bang hiam cih leh, nungkum Tennessee Nashville khuapi a i ZBC khawmpi nitak nunung penpen praise and worship makaih sunga kha la hong pai sungin ah lu le taw thei lo ka kilumlet lian pen Topa in hong phawksak hi. Tua laisan takin bang hopihna za ka hiam cih leh, hih bang pawite ah na man kik nop leh, maikum na kihel kik nop leh kilumlet in cih suak ahih tak ciang a kilumlet ka hi ve. Pakbel bang kituan kham kei in en la i tot khap lam la thei peuhmah lo. Kei bel tua tung kong pai ding pen nungkum peka Pasian in aw khai cing tusak khin ahi ve. Halleluiah! Nu le pa, u le naute, Pasian aw taktak cih na tel leh hong man hun um ding hi. A gah hun hong um ding hi. Pasian aw taktak ahih nak leh na masuanah a gah hong losak ding Topa ahi hi. Halleluiah! Kilumlet kik ni ei guai, ka lungdam lo pek men maw. Hoi ha! Praise and worship sungin ka khitui kiat cih taka hong kia in ah, Topa, hih lai ka din kik theihna pen nang hang hi, cih pen Topan hong telsak a, tua tawh kizui in ah sermon zong Topan hong pia hi. Halleluiah! Halleluiah! Ei hun pen a kiciangtan om kei in ah, hih ut tantan zang to ni in. Tua le siampi za ka ngahna tawh Suanno tawh la ka sak man ah, teting pang nuam ing. Nungkum in bel pastor ci ni ei leh siampi za ngah nai lo in ah, tukum February kha 28 ni in ah, Pasian deihsakna le pawlpite deihsakna tawh siampi za Pasian in hong pia hi. A 40 veina KZBA khawmpi Sakhan zi ah Topa in ah hong ngahsak in, 27 ni nitak pen ka lungsim hong patau peuhmah hi. A hiang tukum ka Lai Siangtho sawk pen Paunak a lian 3 a neu 5 hi in ah, na lungsim khempeuh tawh Topa muang in, nang theihna suang kei in ci hi in ah, tua test ci ding hiam hong lut lian in, Topa, kei zing ciang siampi za ngah ding. Aw, a hingtanga biakpiakna kipaipih, a hingtanga kipiakna hi mawk. Leitung thu le la nusia ngiat a, Topa aw, haksa ta leh, nop ta leh, Dahna kahna hi taleh, linglak hi taleh, guamthuk hi taleh, nangma dinga kipiakkhiatna, kalsuankhiatna a tawpna step hi mawk ahih ciang, ka mailam kei bangci nuntak ding ka hiam? Kei mi bangin u le nau a nei lah hi lo ing a, ci-in ah ka mailam nuntak nading launa khat tua zan hong lut mawk ahi ve. Ahi hang Paunak a lian 3 a neu 5 ah, na lungsim khempeuh tawh Topa muang in ci mawk in, Topa muan ding pen Topa hong telsak mawk hi. Halleluiah. Tua bek hi lo-in ah Kumpite Masa a lian 17, a neu 1 panin ah 6na en lehang, Elijah pen Pasian in ah bangci-in hopih hiam cih leh, pai vingveng inla nisuahna Jordan, nisuahna lam Khereth lui pangah nang hong vak ding va-ak ka koih hi ci-in ah, Topa in Elijah pen va-ak a vaksak ding pen hopih ngiat in a telsak mah bangin Topa in Elijah ading va-ak ka koih mah bangin nang adingin mi ka nei hi cih Topa in hong telsak hi. Nu le pa, u le naute, na mailam nuntak nading na kihta kha hiam? Na lungsim khempeuh tawh Topa muang photphot lecin, Topa in nang ading khop mi nei ahi cih tuni-in i gen nop ahi in, teci panna lakah kong hanthot nop ahi hi. Aw, va-ak kici pen a mel a hoih lo pen, a siam lo pen, a gina lo pen, a maitanna ninglak, gansilak, Topa tua banga a gina lo mite nang kei adingin ah hong koihsak maw ci-in ah, huaisen i lungsim i leitung ci le sa umte na hih cianga, ahi hang Topa in hong telsak bang hiam cih leh, bang patauhna na hiam? Hai taleh, mawl taleh, cingta kei taleh, zawng taleh, keiman ka zat ahih naknak leh nang adingin pha zo hi lo a hiam cih Topa in khamuanna hong guan hi. Halleluiah! Nu le pa, u le naute, Pasian in a zat ahih naknak leh hawmthawh om lo hi. Pasian in tuni-in gina keng ci kei in, hong zat naknak leh hong ginasak ding ahi hi. Doctor Enno in ah Pasian in a zatte piltawmsak ci hi. Tuni-in tua bangin ah Topa in tha hong guan a, aw, 28 ni zingsang nai 8 service kipanin ah ka tungah puantung silh, puantualpi hong ban uh tak ciangun, ka khitui kiat cih takah hong kia Topa ahi mah hiam? Hih tan donga nungtonpih ding kei le ka innkuanpihte in bang hi mawk hiam? Cih pen ka lungsimah lut cih takah hong lut in, thungetna hong neisak a, Topa aw, nang a i sathau nilhna thakin hong ngahsak inla, a beisa hun sung sangin hih siampi puantung silh ka silh zawh a kipanin nong zatna a zah nin hong zang inla, nong ompihna hong telsak in ci-in ah Topa in thungetna tua sung man hong neisak a, bek tham lo-in ah, aw a lamdang e, aw a thupi e, tua la tawh Topa in tha hong pia hi. Ute naute, mi bangin ah cingta kei leng, Pasian in a mawl pen hi ta mah leng, amah ading hong teel a, mite mai-ah silhpak bang lun dingin Topa in hong zun hi. Mantak siangtakin gen ngam ing. Tuni-in note mai-ah hong dingsak zong ka pilna hi lo a, Jesu vang ahi hi. Halleluiah. Lasak zong a siam hi keng, thugen zong a siam hi keng, siamna tawh hong kisam ding le hong kisam dek lo ding a, ahi hang ka neih Jesu beh na khempeuh hi thei a. Halleluiah. Amah in mite lungsim ah na sem thei in, mite a hong it ding zong tampi tak hong guan thei i Topa Jesu hi. Tua in hih lai mun hong dingsak ahi hi. Halleluiah. Tang lina bang ci a cing lo um lo, a siam lo um lo mi khempeuh Topa mai-ah ding ciang sa leng kitel ding lel maw? Khuavel mi in a teel lo i hi zongin, bang hi ta, khuavel mi in a deih lo mi i hi zong, silhpak bang a lun Topa ading. Ute naute, mite mai-ah kei bel lun keng ahi hang, ka Pasian adingin a lun pa hi ing. Halleluiah. Ka Pasian adingin a hoih pa hi ing. Jesu adingin ah a hat pa, a muanhuai pa hi ing. Halleluiah. A khauh lua hia. Tuni-in nang le kei tuni Sia Khaipi kiangah kikhawm ing. Sia Doctor Hau Bawi in ah thu genin Pasian hong teelte hi hang ci-in ah hong gen a, man ka sa mahmah. Sia Khaipi in ah Pasian in hong muante hi ci tawh hong behlap to in, tha tampi tak tawh kei hih lai hong lut ka hi ve. Pasian hong muanpa ka hi ve. Halleluiah. I awm tungah i khut nga in ah Pasian muan mahmah hi ing ci-in ah thum vei khawng gen khawm dih ni. Khat, nih, thum. Pasian muan mahmah pa hi ing. Khat vei lai. Pasian muan mahmah pa hi ing. Khat vei lai. Pasian muan mahmah pa hi ing. Khut beng ziahziah dih ni guai. Suan no tawh la hong sa kik nung ei. La sa ni in, i ut a le lam, i ut a le diang ni. Sermon a pai kei hong phamawh kei maw? Ahi hang bel Kha Siangtho nasep dan hi in ci-in ah, Topa in ah tuni in ah Ei ZBCM Tulsa pen Gideon in ah bangci, Pasian ading le Gideon ading namsau khat a cih mah bangin Pasian ading le Zomite ading ZBCM Tulsa hi hang. Halleluiah! Hei ho! Hei ho! Hei ho! Topa na nuntakna, ka nuntakna thupi hong sa in hong muan mahmah nang le kei hi hang. Topa na muantak dingin ah mimal kim thupha pia ta hen. Zanin zong khangnote kiangah hun ka ngah a, nung ni, antan thunget ni-in zong Sia Kap Mang mah in ah teci panna hong neisak in, nungsawn ni nga ni Humsel ah, hiah Sia Mangte vengah zong hanthotna tua ka gen teng mah teci ka pang a, tua tung kei hih lai mun kong sik khak met mahmah ing ei, hampha mahmah ing. No teng zong a met dingin ah ka thungetna hi. Kha Siangtho in khauhtakin thu hong gen ding hi. Halleluiah. Topa ken mi gen bang a gen, mi gen lo a gen ding hi lo. Kei nong umpih kei leh mi in tha ngah lo ding ci-in thu ka nget ciangin Topa in hong telsak bang hiam cih leh Kha Siangtho in khauhtakin thu gen peuh leh hi lel lo hiam cih Topa ka khamuanna hi. Halleluiah. Kha Siangtho in khauhtakin note tawh thu hong gen ding a, khauhtak man Topa in kei hong zang ding hi. Tua khutbetna tawh muak khawm ni, kha ni tum. Ai le aw lamdang ei ci Topa pahtawina nei nung ei. Topa in kei a dingin na nei. Khawvel in a tel lo, khawvel in a thei lo, Topa in ama dingin na tel. Aw a lamdang e, aw a thupi e, na itna, aw na hehpihna. Mimawlte nangawn zong aw na tel lawmlawm. Lamdang in aw a thupi e. Lelliangte na it a, gentheite na huai a, leitung mi na phawk zawh lote zong Topa aw na thei a. Oh, halleluiah. Na pi zel, gentheihna panin nunnopna. Aw lamdang e, aw a thupi e, na itna, aw na hehpihna. Mimawlte nangawn zong aw na tel lawmlawm. Lamdang in aw a thupi e. Halleluiah. Sakhawm siasia ni ei. Oh. Piangsualte, bukim lote nangawn. Khawvel hoihna mu lo, hihte na thei a, nang a ding na tel ta lamdang e. Aw lamdang e, aw thupi e, na itna, a hong demna a lamdang. Oh, halleluiah. A cing lo a om lo, a siam lo a om lo, mi khempeuh i Topa mai-ah zong. Simmawh huai a neu, na hong teel mate Topa, halleluiah. A lum Topa a ding. Aw, lamdang e, aw, lamdang lua hi, nu le pa, u le naute. Aw, aw, na hehpihna. Mimawlte nangawn zong, mimawlte nangawn zong, aw, na teel lawmlawm. Lamdang in, aw, a thupi e, a cing lo, aw, a cing lo a om lo, a siam lo a om lo. Aw, mi khempeuh Topa mai-ah zong, i Topa mai-ah zong. Khuapel mi a ding a, khuapel mi simmawh huai a neute, huai a neute. Hei, silpak bang a lum Topa a ding. Aw, lamdang e, aw, thupi e. Na itna, aw, na hehpihna. Mimawlte nangawn zong, aw, na teel lawmlawm. Lamdang in, aw, a thupi e. Aw, lamdang e, aw, a hun telna. Kipak in, nuamna la sa in. Leitung mi na khol lo mi hi zongin, a hong teelna a lamdang e. Halleluiah! Halleluiah! Tuni in teel taktak kei leng hong teel Topa'n minthanna ngah ta hen. Topa kammal, Galatia lian 2 a neu 20na sim ni. Galatia lian 2 a neu 20. Tua ahih manin tuhuna ka nuntak zia pen kei hang hi nawn loin ka sungah a hong om Khrih hang ahi hi. Tua hi a keimah hong itin keimah adingin a nuntakna a hong pia Pasian Tapa ka muanna tawh tu laitakin a nungta ka hi hi. Topa in i simkhiat a kammal thupha hong piaksak ta hen. Jesu muanna tawh a nungta nang le kei ahi dingin Topa'n leitung thu le late hang hi lo zaw in, kumpite hang zong hi loin, aw, i sum le paite hang zong hi loin, i company-te hang zong hi loin, eite hong itin eite adingah nuntakna hong kipia Pasian Tapa Jesu muanna hangin zingsang nitak a kalsuan a nungta ngiat ding Topa'n malkim thupha hong pia ta hen. Tukum Topa'n ah la khat CK Khai ah ka nuntakna a hong pia in tua pen bang hiam cih leh, tua tai tampi sungah a tangtawpna ah bang gen hiam cih leh, ka masuan le ka zingvaite na zia le tong bangin hong zek in ci pen Topa'n tua thungetna hong neisak hi. Ka masuan le ka zingvai, bang hi ta? Ka masuan le ka zingvaite na zia le tong bangin hong zek aw. Topa'n tua la tawh tukum keima i program, keima i planning sungah, keima i geelna sungah ci-in ah Topa'n na geelna sungah Topa aw hong kalsuansak in ci-in ah thungetna hong neisak in. Tua pen ka nuntakna ka thangah mahmahna hi a, tua bangmah in ah Topa aw nangmah ading bek mah in ah hong nungtasak in ci-in tuni in ah i gen nop thu ahi hi. Jesu hangin a nungta tuni nang le kei hihna ahi hi theih zah in ah pulak khawm ding hi hang. Chiat thum gen ni in ah, chiat tampi tak zong om in ci-in ah. Tuni Jesu in Pasian kiang hong tun hi. Halleluiah. Pasian kiang hong tun hi. Ei pette pen i theihsa mah bangin ah, dawimangpa ii thuneihna le thukha mi neihna sungah thongkia bang hi lehang Jabez suahtak nading, ta cun ci-in ah, kum tawna kiat ding nam ahi hi. Dawimangpa thuneihna sungah i omna a dan pen. Tua ahih manin ah tua ei le ei kihonkhia zo loin, Pasian in note pen ka gal hi uh teh hong ci mah taleh, a nungta Jesu in ama kiang hong tunpih kik hi zen mawk hi. Halleluiah. Ute naute, zazacu tangthu khat ka tel pen in ka lungsim sukha peuhmah hi. Tua pen bang hiam cih leh, pa ta hi-in ah, a tapa in sum bawlbawl in ah, hih khanglam, Mandalay khanglam hiah khat ah kiman hi a inn vuah. Tua pen a tapa man ding hi ta, a pa in ah, ka tapa sangin kei hong man zaw unla, kei thong hong kiasak zaw un ci-in ah, zazacu ah hong puakto vingveng in ah kum bang zah khat kia hi. A kiat khit tak ciangin ah deihtakin sum tawh zong vaihawm uh a, hong suahtak ding kha khat bekbek a sap in ah, a pa in zazacu thong sung panin hong nusia hi. Amau pen i pa hong ciah ta ding ahih manin ci-in ah kha khat bekbek cian lai. I pa hong ciah leh bangci dan a om ding ci-in ah, a lungnop dan, a pawi dan, a pawi bawl dan dingte uh zong gel dimdem in ah, ahi zongin kamsiatna tawh a pa in thong sungah hong nusia a, tua hong nusiat thu a zak tak ciang a tapa in bang phawk hiam cih leh, aw, kei pen ka pa sih bangin kei pen a si ding hi zen mawk a, ka pa in kei tangin ah kei hong kiman, hong man unla, thong sungah kei hong khia un ci-in ah, ka pa in kei nuntakna tang ding a nuntakna pia in tun thong sungah hong nusia hi mawk ci-in ah, a tapa in a pa i thuaksaknate hong tel ciangin, om thei loin a khitui hong luangin hong kap in ah, pa aw, nang tangin ah, na kei sih tang ding nang si hi mawk ci-in ah, a pa a itna hong khang semsem mawk hi. Nu le pa, u le naute, tuni in ei tang dinga hong kipia pen Jesu hi mawk hi guai. Tua ahih manin hih Jesu ei a dinga hong kipia ahih manin, bang hang ei ama a dingin nungta lo mawk ding? Bang hang ei hih theih zahzah thasanin, Topa aw, ka nuntakna nang a dingin hong zang in ci-in bang hang ei tuni in thu ngen lo ding i hiam? Nupa khat om in ah, a lawmpa in lawm ngai ve. A lawmpa in lawm ngai tak ciang, a lawmnu in a theih tak ciang bang le bang le, u, nang lawm ngai na hih manin na ngaih takpi leh i la ding hiam a cih leh, a lawmpa in la mah ve ni a ci maw. Tua lawmnu in ah la ni a cih thukim mawk ahih tak ciang a lawmnu in zong kampau sa ciampel nuam lo. Tua zawh kha khat tak ciang a, a lawmpa in a ngaih pen hong la mikmek mawk. A zipi in laksak hi ta. Iang lupna bawl tuam lo. Lupna khat ah a thum vua lumkhawm. A lai-ah pasal koih, a nawl tuak ah amau. Tawmkhat tho dia kipat ciang a, a zipi in ama lam a kai zel. Hi thei mahmah lo. Nitak khat, nitak nih tua bangmah. Nitak thumna zong tua bangmah. Nitak thumna ciang a ama ang lam a kai teitei ahih manin, hih peuhmah a thu a la bangmah kisem thei kei in, ci-in ah, a cih nading thei loin tua a laknu, a monu pen zingsang khuavak man ciah hi. Nu le pa, u le naute, eite pen dawimangpa tawh a kingai i hi a, i zipi taktak Pasian in a tapa zangin ama ang lam ah hong pom teitei hi zen mawk ve aw. Halleluiah! Halleluiah! A mantakin a Eden huan panin mawhna hong om kei leh ei pen Pasian ta hisa hi a. I zi Pasian hi khin hi. Ahi hang Eden huan mawhna panin ah i zi i lawm ngaih pen dawimangpa hong hi ta a, Pasian in a tapa zangin ama ang lamah hong pom teitei in. Halleluiah! Tua ahih manin tuni-in nang le kei pen Jesu hangin a nungtate hi hang. Jesu hangin an a ne hi hang. Jesu hangin tui a dawn hi hang. Jesu hangin tuni-in a vanlapite a sa hi hang. Halleluiah! Tua tung ka tel thak Sia Kam Mang tawh ka kikholhna vuah hong gen pen bang hiam cih leh, Sia, zawl la le Pasian la pen kilamdang mawk ve aw ka cih leh, aman khat hong gen in ah, hi mai ve, zawl la pen sa le hang zong zak nop mah hi. A munah va pai in va ngai leng zong zak nuam. A hiang i man ciang bei vingveng hi. A hiang Pasian la pen deihtaka Pasian pahtawi a, Pasian phatna la siam taka nih le thum in hong sak pen i man khit tak ciang i sungah nungta san hi ci mawk ahi ve. Man hi, halleluiah. Ute naute, Pasian thu le leitung thu kibang thei ngiat lo hi mawk ahi. Tua tak ciangah tuni-in ah ei hong lamsak in, hong lungnuamsak a, mailam nuntak nading hong kihtasak lo Jesu ahi ve. Halleluiah. Tua Jesu in minthanna le pahtawina tang tawntung ta hen. Efesa lian 2 a neu 13na bang gen hiam cih leh, ahi zongin a gamlapi ah a um ngei hi napi-in, tu-in Jesu tawh na kipawlna uh hangin ama sihna in Pasian kiang hong tun hi. Jesu hangin ah Pasian kiang a tung thei nang le kei i hi hi ci a masa in i gen nop hi. A nihna ah hong deidan lo hi zen hi. Jesu hong itnate guai ka lungngaih ciang hong deidan lo mahmah khumsa zongzong hi. Dengin la sa hiang, mimawl pen nangawn zong aw na teel lawmlawm. Amah vanglian mahmah napi-in ei pen ama vangliatna tawh kituat leng miksi zah a a neute hiang. Bangbang hi taleh, bangzah neu taleh hang, a vanglian mahmah pan hong phawk mahmah hi kei ka lungnopna. Halleluiah. Deidan nei ngiat lo hi mawk. Zomite pen 1899 kum March kha 15 ni-in ah Pasian in ama itna khuavak puak dinga Carson-te Khalkha hong puak mawk hi. Pu Pau Suan ten, Pu Thuam Hang ten Topa lungdamna thu hong sangin i Zomi i nuntakna i khanggui hong kilaih ngeu mawk hi guai. Aw hong tun tung vua bang Pi Laura i hapak a suai ha pen muh nopsa en ngeingai hi mawk dan hi ve. Et ciang bek a lungkim lo, pawlkhat in lawng phei nuam lai hih tuak hi ve. Kum khat in khat vei zong kisil lo Zomite hi a. Ahi hang tua itna khuavak amau hong puak a, Pasian in hong zatsakin Pu Thuam Hangte, Pu Pau Suan ten khuasak panin hong sang a, tua in Zomite gamsa dinmun panin mihing dinmunah hong suah hi zen mawk hi guai. Halleluiah. Aw, Buddha ten zong hong gen theih dingah kum zalom bangin khamtung gamah hong gen nuam uh leh a hun ngah lua uh hi. India Muslim-te, Hindu ten a hun a kum za lomlomin kum 200, kum 300 bang amau thu hong gen ding hun ngah a, a hiang khat zongin hong pulak lohna a hang bang hiam cih leh hong it zo lo hi lel mawk ahi. It tak lo i hih manin, ngaih tak lo i hih manin, pham tak lo i hih manin hong pai lo uh hi lel hi, kei bang a ci ka hi. Ahi zongin tuni-in bangzah takin ah mi biakna dangte in ah phamtak hong sa kei taleh, phamtak hong sa Jesu hi. Halleluiah. Halleluiah. Aw, ka mi Israel-te a ding bek a hong pai ka hi ci mah taleh, Kanaan nupinu in ah na sabuai tung pana, a sabuai tung pana a kia an neng a uite in zong tawm thei lai hi lo hiam cih Kanaan nupinu in Jesu kiangah hong kiko, hong kut hong nget ngeungeu tak ciangin, na upna hih bang upna ka mu kei hi ci-in ah a tanu in damna ngah, damna pia vingmek, pia mikmek mawk hi. Ute naute, tuni-in ah deidan hong nei lo Jesu hi zen mawk. Aw, bangzah takin hih pa gina kei mah taleh hong pha mah Zomite, toptak ta kei leh hong tawm ngiat a, kintak ta kei leh hong kin ngiat a, ama khuavak hong tan ngiatin tua khuavak tua itna in Zephaniah lian 3 a neu 17 ah, note tawh Topa hong lungkim ding a, ama itna in hong thakbawl ding hi ci-in ah Topa thakbawl a ngah Zomite nang le kei hi hang. Deidanin a haute kiang bek pai ding hileh, a pilte kiang bek pai ding hileh, tuni-in nang le kei hong ban lo thei ding a, a hiang deidan nei lo a tuni-in Jesu in hong it mahmah pen tuni-in ah eite in lungdam a, Topa pahtawi a, Topa kei nangawn nang hong it maw ci-a lungdam i kohkoh ding ahi hi. Halleluiah. Kei nangawn hong it, ama phatna teng tawh a mai ka mute, la khat beek sa thei ding hong kici leh, bang la ka sa zaw diam hi lo a dang, Jesu in kei hong it pian dang lua sa, Jesu in hong it man ka nuam pha hi. Kei hong it hi, kei hong it hi, Jesu in hong it man ka nuam pha hi. Kei nangawn hong it hi. A phatna teng tawh, a phatna teng tawh a mai ka mute, la khat beek sa thei ding hong kici leh, bang la ka sa zaw diam hi lo a dang, Jesu in kei hong it piandang lua sang, Jesu nong it man ka nuam pha hi. Kei hong it hi, kei hong it hi. Jesu nong it man ka nuam pha hi. Kei nangawn hong it hi. It taktak kei leng hong it teitei Jesu hi. Ei nangawn hong it tunin Jesu hi. Tua ahih manin tun hih Jesu hangin kei a nungta hing, Jesu a dingin kei nungta lo ding ka hiam ci-in ah, tunin lungsim thak a nei ding Topa'n malkim thupha hong pia ta hen. Kikhenna gal, Efesa a lian 2 a neu 14 ah bang, minam nihte khenin gal a piangsak dalna pen Khrih in ama pumpi tawh a khenkham hi, ci mawk. A satkham hi, ci mawk hi guai. Judah le Gentile kideina khempeuh i Topa Jesu in singlamteh tungah satkham ngiat a, aw, minam khat, unau khat bangin ah hong nungtasakin hong kalsuan khawmsak a, eite kilemna hong pia Jesu ahi hi. Halleluiah. Tua Jesu hangin ah tunin a nungta dingin ah, nu le pa, u le naute, a kizawn leh tua Jesu in hong sam ahi hi. Tha ka ngah mahmah pen Isaiah lian 49 a neu 16na bang gen hiam cih leh, Jerusalem aw, ka khutpek sungah nang kong gelh khin zo a, nang kong mangngilh ngei kei ding hi, ci mawk hi. Ka thangah mahmah pen Pasian menta ka hih lam ka theih ciang tha ngah hi ngei guai. Halleluiah. Hei haw. Pasian menta tunin nang le kei hi hang ngei guai. Pasian menta tunin nang le kei hi hang. Lusute in ah Pasian mentate bangzah takin vua in sat mah taleh, a gei-a direct thapa in a zo a koihsa hi. Tunin nu le pa, u le naute, i Topa i muanna hangin nang pen Pasian menta na hih lam kitel lecin, bangbang na tungah haksatna a om zongin ah, a zosa i biak Pasian in hong koihsak gige hi ve. Khut beng ziahziah dih ni ei. Halleluiah. Halleluiah. Nuam ahi ve guai, tua khawng kitel ciang maw. Mailam nuntak nading kikihta lo mawk hi ei. Tuni-in deidan nei het loin hong angvan teitei, kumpite kumpi, sihna zo a thokik Jesu, tuni dongin ah Pasian taklam a tu a, nang le kei a dingin ah van nunnuam hong bawlsak i Topa Jesu a dingin ah a nungta ding Topa'n malkim thupha hong pia ta hen. A thumna ah hong ompih den hi. Aw, i Topa Jesu amah van a kilak ding tak ciangin nungzuite lungmang lua mahmah, lungmang kei un, note hong ompih ding Kha Siangtho kong sawl ding hi, ci mawk. Tua Kha Siangtho pen bang hiam cih leh guai, Johan masa a lian 4 a neu 4na ah, ka it tate aw, ci, leitung mite a panpih dawimangpa sangin note sunga a om Pasian pen vanglian zaw hi, ci mawk hi guai. A vanglian, dawimangpa sangin a vanglian zaw. Tuni-in Topa Jesu in hong piak, hong puak Kha Siangtho ahi hi. Efesa lian 1 a neu 20na bang gen hiam cih leh, eite sungah na hong sem vangliatna pen sihna panin Khrih hingsakin vantung gamah zong ama taklamah a tutsak nadingin a zat vangliatna mah ahi hi. Note sunga, eite sunga na hong sem vangliatna i cih pen Jesu sihna pana hingsakin Pasian taklamah, ama taklamah tut nadinga a zat vangliatna mah, tuni-in nang le kei i sungah tua vangliatna Kha Siangtho ahi hi. Halleluiah. Jesu in ama tangin hong sawl tua Kha Siangtho in hong ompih den a, aw, Stephen bang pen Sawltak a lian 7 a neu 55, 56na sungah Kha Siangtho tawh Stephen kidim a, ci mawk hi. Pasian vantung lam ento in ah Pasian minthanna vang le Pasian taklamah a ding Jesu mu a, en un, hua lai munah Jesu Pasian taklamah ding hi, ci-in ah mite in mawhsakin suang tawh a den sawm lai santak un Jesu pen a Kha Siangtho bek tawh Stephen kidimsak lo a, Pasian taklamah ding kawmsan Jesu in Stephen en gige a, tua Stephen mu mawk hi ei guai. Halleluiah. Tuni-in na haksatna Topa adinga na kalsuanna ah haksatna na tuah pen i Pasian hong thei lo hi lo-in ah hong thei gige a, Jesu in hong huh nuam lo hi lo-in ah hong huh lua ding kisa a, a mi siangthote i thuakna ah tut zong a tukhong thei lo i Topa Jesu ahi hi. Halleluiah. Khut beng ziahziah dih ni ei guai. Aw, Stephen pen bangzah suang tawh den lup dinga kiging, mite in ngim veva mah taleh a muh vantungah Pasian taklamah Jesu a ding mu mawk hi. Bang hang Jesu in ding lianga Stephen kimusak hiam cih leh a kepna le a umpihna kilatna hi mawk ahi ve. Tua ahih manin tuni-in nu le pa, u le naute, Topa ading na kalsuanna munah haksatna na tuah ciang i Topa Jesu a tut zong tukhong thei nawn loin din kawmsan Stephen a et bangin nang le kei hong khual a, hong umpih in, hong tonpih in thathak hong guan ding i Topa hi hi. Tua Topa in minthanna ngah ta hen. Sawltak a lian 18 a neu 10na ah Korin khua ah Paul in ah thu gen a mang khat Topa in musak in ah, lau kei inla na thugen zom in. Hih khuapi sungah ka mi tampi tak om ahih manin nang bangmah hong kicih lo ding hi ci mawk hi ei guai. Topa umpihna tuni-in ah Jesu in ah ama tangin ah hong umpih dingin Kha Siangtho hong sawl a, tua Kha Siangtho pen leitung a uk dawimangpa, leitung mite a panpih dawimangpa sangin a vanglian zaw Kha Siangtho in nang pen hong umpih den ahi cih tuni-in ah i gen nop ahi hi. Te naute, a tawpna ah i pulak nop in bang hiam cih leh, nungin zong ka gen khin a, GPS pen nei tek hi hang. I GPS pen nak thupi peuhmah ka sa hi. I pai nopna mun hong tun mawk, USA gam sungah lampi um nambat teng tel sitset hi ngel lo dia. Ei, tua lai-ah pai in, tua lai-ah pai in hong ci. Ahi hang tua sang a thupi zaw pen nang le kei hi hang. GPS pen address a man kei leh hong tunpih ngei lo hi. Na pai nopna address na man kei leh hong tunpih ngei dek lo ding hi. Nungin Portland ah Sia Muana tawh kithuah in ah Vukmual pai ni hong ci-in, a GPS address khial ahih manin Vukmual hong khengsak vingveng in hong nungngatsak, hong nungngatsak ta ngial vio. Tua GPS in maw, i paina ding hua lai hi vaw ci-a nungnget et a om ahi. Aw, tua lai pan GPS thupi mai ahi hang, tua sang ei a address khel khente thupi zaw hang ei cih pen hong telsak hi mawk ei guai. Tua ahih manin tuni-in nu le pa, u le naute, i GPS ding Jesu zang ni. Johan a lian 14 a neu 6na bang ci? Jesu in keimah in lampi ka hi, thuman le nuntakna zong ka hi, a lampi la dih ni. Lampi a cipa Jesu pen i GPS in zang lehang i tun nopna bel hong tunpih mahmah dingin ka um hi. Halleluiah. Aw, i kalsuanna, i mihing tha in a kalsuan zawh lohna munah zong tunpih ding hi. Tukum March kha 25 in ah Karmel kahto in ah thu ka ngetna ah ka tel mahmah pen bang hiam cih leh Jesu khe phung cih hi zen mawk hi guai. Jesu khe pen a khaktan zo um lo hi mawk hi. Halleluiah. Jesu khepi in kahlahna nei lo hi. Jesu khe a dal zo um lo hi. Tua ahih manin i tha tawh, ei i khe tawh kal khat bek kalsuan zo mah ni. Ni khat bek pai zo hi hang i khe tawh. Ei mihing tha tawh kal tam kipai zo lo a, tai tampi kitai zo lo a. Ahi hang Jesu khe phungah i tunna nak leh Jesu khe i sikna tantan hong tunpih ding, hong tunpih zo ding Jesu hi zen mawk ahi ve. Halleluiah. Tua ahih manin tuni-in ah tua Jesu hangin kei a nungta ka hi. Jesu bek a dingin ah nungta ning ci-in ah i lungsim i ngaihsutnate pia ding hi hang. Mihing tha tawh i gualzawhna tan um mah inteh. Ahi hang a tawpna tan tak pen kitung zo lo mawk a, tuni-in Jesu in hong tunpih ding ahi hi. I GPS dingin ah Jesu zang ding hi hang. 14 kum Malaysia pai in ah ka pai kal a pawlpite natsi ciahto, amau inn ah bang kammal pulak ding Topa ci-in thungetna nei kawm a ka paito leh hong phawksak, ka phawk pen bang hiam cih leh, van a leng vasate in an sal a an khol lo napi in a len nop tan leng zo, Pasian lengsak zo hi lo maw cih pen tel citak a, tuate inn sung ka lut ma-in hong telsak mawk hi. A pa uh si ahih tak ciang a, Nu Niang aw, i kingakna i pa in hong nusia hi. Vasa bang hileh an sal, i an sal in hong nusia hi. Ahi hang vasa bang hi lehang, vasate in an sal a an khol lo a, a muh tawm ne a, lengzel a a muh tawm nekna tawh Pasian in a len nop tan lengsak zo veve ahi. Tua bang man Jesu tawh i kop naknak leh i len nop tan hong lengsak zo ding Jesu in vangliatna le hihtheihna nei hi cih Topa'n pulaksak mawk hi guai. Tua pen ama ading ka sak leh kei ading zong Topa'n hong piakna hi-in, nungkum January kha 29 ni a USA leitang tun mawk hi. Kei ip ah bangmah om lo, ka pilna zong cin lo, ka siamna zong om lo. Ahi hang tua ka neih Jesu pen in ka len nop tan, ka tun nopna mun hong tun vingveng hi zen vua guai. Tua ahih manin tuni-in kei ka nuntak zia pen Jesu hang ahi hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin nu le pa, u le naute, Jesu hangin ah a nungta i hihna tuni-in ah mangngilh lo-in ah Topa tawh lungdam ko ding hi hang. Nung deuh in zong gen ing, i pawi ah Florida hi a khat ah tua Harvard University a sangkah Tuangpi i thu pen ka theih ciang tha ngah peuhmah ka hi ve guai. New York Times ah tuang ci-in ah amah tawh mi thum, New York Times ah, Harvard University ah mipil thum kiteel, amah kihel mawk. Khat pen Israel te, khat pen India te ci. A man a suan, a man a tuansak uh tak ciang, ei a pa a lai a koih. Tua teng hi maw tha ka ngah pen maw? A lai hong ngahsak hi Pasian hi ei guai. Halleluiah! Khut beng ni ei, khut beng ni ei. Nak thuk lo hi ven maw? A lai hong ngahsak hi Pasian. India te bel ahi ding mah ka sa hi. Technology tawh a khantohna uh sawt ta hi. Mipil a zong kigente uh. I Topa Jesu bang guai a suah tunga mipil thumte lakah India te kihel dinga pawlkhat in gen ahi ve, a man lian bel tel keng in maw? Lai Siangtho siamten tua bang gen thei uh hi. Israel mite lah Pasian in ka teel tuamsa hi a cih mawk hin, tuate bel a pil ding mah hi. Ahi hang tuate gel i kikalah Zomite Topa in hong koih hi mawk ahi ve. Aw, Topa in minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Halleluiah. PhD le MBBS sinkhawm ci sawnsawn. Tua pan a bang pilna Pasian mah hi zen mawk hi guai. Ken Jesu mah pi Pasian mah hi a ci sitset kai ve. Amah pen ei Kawlgam lam tan 10 all di a ngah. Tan 10 a on khit tak ciang ei khit lai munah ka hi pan ahi ve. Tun hiah i tate pen a neu tunga kipan Mangpau tawh computer tawh suak khawm hi ta. Tuate bel Jesu GPS a i zatsak naknak le Tuangpi sang nak pil zaw lo ding hi. Halleluiah. President Award Excellence te Topa in hong piaksak ding hi tate tungah. Tuni in i tate dingin zong thu ngen ding hi. Jesu tawh kimusak ding hi hang. Jesu a GPS un zangsak ni. Topa in kumpi tokhom, White House tokhomte, kumpi tokhomte hong koihsak hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin tuni in eite pen Jesu hangin a nungta i hi a, Jesu hangin hih ciang a tung i hi hi. Ka genin bang hiam cih leh, USA cidam nadingin Topa in Zomite hih lai mun hong tun ahi hi. Pawlkhatte in ah USA gam pen gay marriage khawng kumpi in zong thukim uh, Sodom le Gomorrah bangin ah Pasian a hal hun om ding hi ci-in USA ciat nading bekbek lauthawnpih a gen uh a, tuni in ken tua a gen, tua pen a complain sitset kai ve. Nak man lo hi. Topa in Sodom le Gomorrah tawh teh dek lo ding a, hal lo ding a, susia lo ding hi ka ci hi. Bang hang hiam cih leh Pasian a zahtak Zomite 10000 bangin USA gam a om hi hang. Zomite hangin Topa in USA siasak lo ding hi. Halleluiah. Oh, Sodom le Gomorrah Pasian a zahtak 10 um leh, 10 um leh ka hal kei ding ci ahi ve. Tuni in Pasian a zahtak 10000 bang um. Tulsa khuapi ah ZBCM Tulsa sungah mi 500 bang um. Bang hang Pasian in USA hal zenzen ding? Tuni in nu le pa, u le naute, nang hangin USA cidam ding ahih lam mangngilh kei in. Nang hangin i pawlpi cidam ding ahih lam mangngilh kei in. Nang hangin ah i minam cidam ding ahih lam mangngilh kei in. USA gam bup Pasian in susia dinga ensuk dingin, aw, Zomite 10000 bang um a, ZBCM Tulsa mi 800 bang um. Halleluiah. Khutbetna tawh la ding nei tua 800. A sawt lo a 800 tung ding cihna hi ve. Aw, ZBCM Tulsa mi 800 bang kei hong zahtak om ahih manin hal kei ning ei ci ding. Hei ho, khutbetna tawh kipsak ziazia ding ei. Ahih manin tuni in ah Jesu hangin a nungta. Tuni in i GPS dingin ah Jesu a zang dingin mimal kim Topa in thupha hong pia ta hen. Nakpi takin ka lungdam ei, biakinn zong tampi tak zo ta hangin ah ka nungah hong paipa in huhna zong ngen mai thei maw? Na kiging un la. Ken bel ngen kik nawn kei ning in ah ka lungdam cih taka dam. Hun nong piak uh kei, September ni 1 ni Fort Worth, Dallas pai ding. Ni thum tam lai ding maw? A nong nekpih nuamte na sam mengmeng vo. Ciamnuihna hi in ah, kei tua ni pai ding. In ah, Pasian in upna tek ah hong cidamsak ding. Kimuh kik ciang member 800 tua Topa in kimuh kiksak ding hi. Tua Topa in minthanna ngah ta hen. Nakpi takin ka lungdam, khangnote tawh zong kithuah nuamsa ing. Siate tawh zong kithuah nuamsa ing. Pawlpi mi khempeuhte zong kithuah nuamsa ing. Kham lam zong, Kawlgam lam zong Sia Hau Bawi cih bangmah in ah thungetna hong phawk un. Hih lai mun kong tun uh tak ciangun ko bel tawmkhat bel kipuah zaw deuh mai ve. Sia Hau Bawi gen dan mah maw. A iang hih lai-a lawptaka ka gen bang vuahua lamah zong hun khat hun nih bel lawptak kigen in kha an bel a vak khawm hi bilbel hi ve. A mo zak nopsa thei peuhmah in maw. A iang kha khat khawng a bei ciang bel ei zong a Kawlgam mi mah bang kik lele. Kibang kik zel maw. In tua hi na. Nakpi takin ka lungdam hi. Thungetsak un cih tuni-in ah pawlpi mi khempeuhte tungah ka khamtawpna thungetna hong panpih un cih hong vaikhak nuam ing. Ka lungdam mahmah hi. Ci ni ei tua zah. A tawpna ah hong ci tang ka hih manin a khutbetna tawh hong muak vo le. Halleluiah. Hun nuam, hun kilawm hong ngahsak i biak Topa'n minthanna ngah ta hen. Nuam ei nguai. A heh sang kikhawm lo na hih manun ah nak takpi in ah ka lungdam ei, nui cheichuai ngen na uh teh maw. Tuni-in ah i kha no suak in ah i vaite sem pawh ah Topa'n hong ompih ahih manin Topa'n minthanna ngah ta hen. Media-te maw, khangnote maw, mi li a mai-ah hong pai unla, media sumdonna neito nuam hi hang. Sumpi ngapsak ing, media sum hong donsak in ah, Upa Kap Za Lang a mai-ah hong pai henla, tua khit tak ciangin ah thupha piakna ahi zongin, la sak ing ahi zongin ah, mai thusuak a om bang ci tawngin siapa in thuzaksak ahi zongin ah, siapa in ah hun hong zop toh suak ing in ah, i senior pastor pa a ap hi tawngin ah, sumpi, mission sum a dongte a mai-ah hong pai thei leu cin cih, sumpi apna tawh zom hunte tawpna lamah pai tong hi hang. Sum apna nei ni leh. Halleluiah, a vanglian Pasian Topa, tuni-in nangman hun pha ngahsak in. Aw, nangma thuthuk tampi, nangma i nong makaihna le Topa, na hoihna, na vangliatna, na gupkhiatna thuthukte tampi za in Topa, lungnuam takin Topa, biakinn sungah Topa, hun ka zat theih man Topa, na min kong phat masa uh hi. Tulaitakin na mainuai-ah Topa, hong kun ung. Na gam leitang zaina dingin ah Topa media, aw, na thu pulakna le leitung bupah nangma thu a kizelh theihna dingin ah, aw, nasepna hi media dingin ah sum le paite Topa, nangma mainuai-ah, aw, kong lui laitak un. Nangman hih sum le paite a cing lo, aw, a tam lo hi zong nangman na gam le leitang zaina dingin, aw, nangma min a kipulakna dingin, nangma thu le late leitung bupah a kizelhna dingin nong zatsak ngiat ding deih in, na khut siangtho sungah ka Topa Jesu min suang kong ap uh kong biak Pa Pasian. Halleluiah. Mai ni li ni lasin nading Vannu te na maw? Pa Kap Lian Kap te na. Ye, Glenpool ah. Nai bang zai ta? Nai 6, mate. Nai 6 hi na, tua takah sin ding khangnote zong in ah, lasin nuam peuh hong pai leu cin. Suan no in sual khop mahmah hi. Pa Zam tawh, kei tawh, Sia Thang Bawi tawh ka huh uh hi. Huhsia ka sem uh hi. Tua manin ah i naupangte pen la sinpih huai mahmah hi. Amau ngai tawm in ah a sa pen nuam a sa uh hi na. Tuni a sak bang uh pen, kei bang na kihum kei, ka khut bang hi tentan kei, bang hiam cih leh, la kidem sa kai ciangah tua, a khelh kha deuh dah lua e. A la pawlsa dan a tua, ka hi cih kei leh, ei, a kidem hi kei ei cih kei leh, sing khe leuleu zel e. Hong khial lo mawk oi cia, mai kum a ding pen lamet om hi a ci kai ve maw. Hi takah ZBC khawmpi ciang tua phatna luang khawm laphuakpa Pum Khua Thang kisam dingin, aman la phuak dingin tua laphuak pen kidem dih ciam a ta. Tua, he. Tuate bel paipi lau nam nawn lo a ci nuam kai ta ve. Tuangpi pai to pak sin aw lawm. Halleluiah. Amah pen zan in ah khangno in ah teci pang maw? In ah tha ngah lua ka hih ciang khatvei pangsak lai ding hi lai ve. Na gen nop bangbang gen phot dih o. Ei gel pulpit tungah i ut bangbang gen dih ni. Keima na paina maw? Kuate bawl ai ta? Far East te bawl. Far East te bawl maw? Tua keima va pai in ah piangthak ngiat ci o. Kha Siangtho na nei hia leh? Nei mah. Nei ngiat ci o. Tun zan a genna, ei pawl a pen ken lawm nei lo ci maw? A lawm ding om lo ahih cianga kikhop thei om lo in mundang a kikhawm. Ahi hang tun kei piangthak ta, Kha Siangtho ka sung om ta, ZBCM Tulsa kikhawm ta ding ci ahi ve. Halleluiah. Amen. Lungdam mahmah ei. Topa'n thupha hong pia hen aw. Amah naupang lai ei cia maw? Ka gen ding teng bei ci maw? En zan a pen ciamteh lai ei cianga. Khaitawng, Jesu it koi ama? Inn pua maw? Sumsim maw? Ka lai sai. Khaitawng in zan a teci pang in ah upna tawh nuntak bel baih kei ei ci maw? Ei, praise and worship team teng pai dih vo, tua sung teng in ah music teng pai dih vo. Tua zan a i sak pen bai ta. Antan thungetna maw? Nang na omna nuam, tua zong sa ning, pai to vo nang zong. Khaitawng in a gente pen up cih taka um kai ve ken. Bang hiam cih leh aman zuau phuang ngei lo. Khatna, upna tawh nuntak bel baih kei ei. Baih kei ei ci a vi taka pai phei maw? Ciang ai lang pai leuleu in ah. Tha ka ngah mahmah pen zingsang antan thungen pai nuam in ah, datsi man ding om lo, kipai zo lo ci ngiat. Tua leh thu ka ngen in, Topa, kei nang a den nungta, hih bang ciangciang pai zo lo ding maw ka ci ci ve. Kei sang bel nak gen kei zia deuh sam maw? Tuni in ah na lungsim a lawng dia ka gen ngei ve. Nu le pate, bang a na lei khuankhuan Khaitawng na pia uh. Tua na lei tangin na pia uh. I pawlpi a ding a. Khangno khempeuh in ah biakinn hahdan a theih nadingin Khaitawng guak in tamveipi tak hi tak amah guak in na sem. Upna tawh nungta sitset hi tu. Pasian in thupha a pia in ah, zan in ah a man bang ci hiam cih leh, datsi man ding bek hi kei, zaval hong kipia hi ci. Hangsan takin gen. Amen. Tuni in ah Pasian nasep ding na theih loh Africa te, na theih loh mite ahi zongin ah, Kawlgam ah i theih lohte sem mah hang. Hih takah i sep ding khat om hi. Na lungtang sukha ta hen. Na lungtang ah Topa na hong sem hen. Amen. Kha Siangtho na hong sem hen. Amen. I vekin dingto ni, la sa ding hang. Topa umte dingin bangkim hauhna hi. Topa umte dingin bangkim hauhna hi. Itna ah zong itna lian semsem. Zonna ah zong, zonna ah zong hauhna thupi pen. Topa neite a ding. Topa a neite a ding. Nang na omna nuam ei Topa. Nang na omna nuam, nang na omna nuam hi. Topa, Kha Siangtho om hi. Nang tawh tonin pai leng, bangkim, neite hi. Lemna le muanna gam zaw Topa neite. Ute naute man takpi hi. Muanna le kitanna om ngei lo. Ei a ding i gam a ding damna. Ei a ding i gam a ding damna. Topa hong om ciangin. Topa hong om ciangin. Nang tawh tonin pai le. Sum le pai hauhna pilna siamna le sannate khatvei lai. Sum le pai hauhna pilna siamna le sannate. Man nading om lo hinna om lo le. Om lo na om lo le. Hinna khempeuh sangin manpha zaw Topa umpihna hi. Halleluiah. Topa nong le nuam hi. Topa nong le nuam hi. Nong le nuam hi. Nang na omna nuam hi. Topa ka siang Oh, nang tawh tonin pai le. Bangkim a, bangkim a muanna Topa na omna nuam hi. Nang na omna nuam. Oh, nang na omna nuam. Nang na omna nuam hi, Topa aw, ka siang nuam hi. Nang tawh tonin pai le, nin pai le. Bangkim a muanna Topa na omna nuam hi. Ute naute, thu ngen dih ni. Pasian in ah midang a khen bangin ah hong, midangte tungah ama hoihna musak mah bangin i pawlpi ama hoihna musak ding hi. I Topa in hong kheng lo ahi. Jesu in hong kheng lo ahi. Tuni in Topa in hong ompih ahi. I vekpi in tua Topa tungah lungdam ko in ah Topa mai-ah, lungdam ko in Topa mai-ah aw kinawng in Topa pahtawina nei khawm lai ni aw. Hey! Aw Topa, lungpina nuam ei Topa. Halleluiah. Topa lungdam ung ei. Tuni-in Topa ka Pasian, ka leitung haksatna khempeuh uh Topa ka Pasian nung tolhkhiatsak in lungdam thu ko ung. Damna hong pia Topa nang tawh lungdam in nuam thu ko ung. Aw Topa, nangmah kong neih uh hampha kisa lua ung. Topa, nangmah nong ompih ciang nuam ei Topa. Nangmah nong ompih ciang nuam ei Topa. Topa. Aw, nangmah kong neih mah uh Topa manpha pen sang ei Topa. Oh, halleluiah. Sarabababa. Nuam mah si ngei, nuam lawmlawm si ngei. Kei hong ompih khat ka nei nung sang, gualzawhna la sa in kei ka la, valdai tui kei tung a hong luang zel. Ka pil zongin nangmah hang hi. Ka pil zongin nangmah hi. Ka hai zongin nangmah hi. Ka hai zongin nangmah hi. Ka hih bangbang na minthanna hisak in. Ka hih bangbang na minthanna hisak aw. Hih leitung pumpi a kilumlet zong. Hih leitung pumpi a kilumlet zong. Kei hong a kikhel ngei lo Pasian. Ka biak manin ka hamphatna telsiam ing. Halleluiah. Ka hamphatna telsiam. Samaria kulh kongpi kihong ta. Samaria kulh kongpi kihong ta. Oh, mipha mite thu tang thu. Oh, khuapi sung pan mite pusuak ziazia. Mite pusuak ziazia uh. A um lo kong cingpa hi leh. A um lo kong cingpa Mite tuancil a nunna bek, tuancil a nunna bek. Oh, a om ta ding nuntakna an hong kil. Amen, halleluiah. Nuam mahmah sing, nuam mah sing ei, nuam lawmlawm sing ei. Kei hong ompih khat ka nei nung sa, hong ompih khat ka nei nung sa. Gualzawhna la sa in ka la, gualzawhna la sa in kei ka la. Van dai tui kei tungah hong luang zel. Nuam mah sing ei, nuam lawm mahmah sing ei, khatvei lai. Nuam mah sing ei, nuam lawmlawm sing ei. Kei hong ompih khat om hi. Oh, tua Pasian in hong ompih hi. Halleluiah. Oh, gualzawhna la sa in kei ka la. Van dai tui kei tungah hong luang zel. I Pasian in a mai hong tang ta hen. Amen. Jehovah Pasian in thupha hong pia ta hen. Amen. Tuni-in ah lungkhamna khat peuh om leh Jesu sungah tuisuak ta hen. Amen. Damlohna khat peuh om leh Jesu sungah tuisuak ta hen. Amen. Lungdam takin ciahkhia ta un. Amen. I Topa in note hong zang ta hen. Amen. I Pasian hong itna, Jesu gupkhiatna, Kha Siangtho kithuahpihna, kalsuanpihna, angvanna in tu le tawntung note khempeuh tawh hong omkhawm ta hen. Amen. Amen.